So yun guys, konnichiwa. Silip muna tayo. Window shopping lang pag may nagustuhan. Uy, grabe guys. Oh, tignan mo to guys. Oh. Laki nito. Sayang to, bilhin na natin to. Window shopping daw? Aray ko. Ito guys. Oh. Na-jackpot na naman natin. Ito naman si Broily guys. Oh. Kunin na rin natin to. Master button guys. Oh, 550 yan lang. Oh. Ang ganda. Oh. Pang display natin to guys. Master button. Ang cute. Siguro sa pera natin nasa 209 pesos ganyan. Ganda. Oh. Ito guys. Master button. Oh. Cute. Oh. Pang display sa bahay. Ang ganda. Grabe. Bilhin na natin to guys. Napakaganda ni Master button. Oh. Master button guys. 550 yan lang. Ganda. Oh. Bilhin na rin natin to. Pagkatapos si Master Pogi, si Master Button naman, aray ko.